ngedeg Menteri Pariwisata Arif ke Orchid Forest Lembang Kabupaten Bandung Barat pejumah sore dibagikan aksi unjuk rasa warga. Nur unjuk rasa ngedongsok nungokolakan tempat wisata utamana di lalawak Bandung Tebeh Kaler sangkan tengaruk sak lingkungan. rasa jumlah masa ka bengketinana porum peduli Bandung Utara atautawa porbat ngalakonan aksi unjuk rasa di lelewak Orsin Forest Lembang Kabupaten Bandung Barat. Bari mamawas panduk warga ngaongsok sangkan nugokolaken tempat wisata anu ayah di Bandung Tebe kaller Tenruksak leweng Bangnak itu Ari leweng teh mangruppat tempat sengser pancai anu bisa nyegah musibah huruf jilcaah. Herman ketua porbat nembrakenrukakna leweng dirong ballukar ayah anunya dab getah pinus Di kapasitas ngawihan wates begitu nabalukaken tatangkalanan area anurungkan Arigokolaken tempat wisata Naha bakal Da tanggung jawab Black Day tatangkalan Di tempat anu bulistir ke profitti saja gitu kan ekonomi saja tetapi juga harus menjadi tanggung jawab moral mereka gitu kan contohnya sekarang tegakan kita tajuk tegakan ini sendiri udah hancur pak karena patah tegakan udah tidak ada berani nggak mereka itu apa menanam kembali gitu kan untuk regenerasi dari para pohon sejauh ini ke orisi sendiri pak merusak atau gimana pak saya kira pak kalau kita lihat dengan undang-undang apa diperbolehkan gitu kan di hutan lindung ada perubahan kas air dan segala macam ini kan udah menyalahi aturan tikkiitu warga netanyaken amda turta dokumen izin ngadeg gen wangunan, sokomo ngadeg di jero leweng anu dijadikan tempat wisata. Algi Muhammad Gifari Bandung TV.